Baen damang ma musik na hombar tusi. Dison di adopanmu, di ulaon las ni rohanta di bagasan sadari on. Dison ma hami simatuan dohot bapang borungku. Molo na saleleng on, sai tulang do didokkon ho tu ahu. Manang na di dia pe hita pajumpang, tor singkop-singkop do ho mandok tulang. Alai di bagasan sadari on, ndang tulang be dokkononmu tu ahu. Dung dipasupasu hamu nangkin di bagas joro ni Tuhanta i, nunga gabe keluarga na baru be hamu na dua. Nga marrumah tangga be hamu, ndang holan mardongan-dongan. Be ho do anakku mulai sadari on. Pos do rohangku disi. Molo hubereng saleleng on, hela, burju do ho tu hami. Unang ma nian muba i haburjuonmi dung berkeluarga ho. Sarupahon ma tingki na manjou tulang ho tu hami dohot nantulang, dohot amang, dohot inang, parrohaonmi. Asa las rohanami. Asa songon na hudokkon nangkin i, gabe ho do anak di tonga-tonga ni keluarganami. Ho do anakku ma ho sonari. Jala saleleng on memang burju giot do ho, apalagi tu anggim. Tu angka anggim na metmet i dope, mauliate ma di Tuhan. Anggiat ma pasupasuna i ndang marnamuba sian ho hela. Partahanhon ma i, i ma pangidoan ni simatua. Partahanhon sahat tu na saur matua hamu muse tu joloan ni ari on. I ma hatangku tu ho hela, di ho borungku, boru siangkanganku. Bau, ahu tau marjanji anak, ndang tangis ahu, ningku do. Alana berbahagia do hita sonari. Boi do hutaonhon, ndang tangis ahu da. Ala ari berbahagia do on borungku. Ho do boru siangkanganku. Jala ho do na sai mangatur-atur angka anggim na tininggalhonmu na di jabu. Nian borat do rohangku paborhathon ho, pintor tibu marhasohotan. Alai sadar do disi borungku. Nunga dewasa ho. Porlu do ho tong membangun keluarga na imbaru. Rap dohot donganmon, ndang mungkin holan mardongan-dongan hamu torus-torus. Alani do borungku, hupaloas ho dialap ni on donganmon na siamunmon helangkon. Anggiat ma tutu. Partahanhon hamu ma prinsipmuna i. Na adong do prinsipmuna hamu na dua, gabe boi sada hata hamu mamungka keluarga na baru. I ma partahanhon hamu sahat tu saleleng-lelengna. Molo tung adong pe perbedaan di hamu haduan, nah itu pasti terjadi. Perbedaan ini pasti terjadi dan akan terjadi di tengah-tengah keluargamu. Pasti do ingkon adong pendapat na berbeda. Alai unang gabe i mambaen hamu marbada bolak. Gabe pelajaran ma i di hamu tu ari na mangihut. Borungku, hasian, bereng au antong, bereng. Molo tangis pe ho, mendek do ho. Nang i, mendek kan so ho. Molo bapa mangido maaf, tetap do mangido maaf. Saleleng on songon i do prinsip ni bapa. Mungkin adong do tingkah laku ni bapa sala maradophon ho di tingki dakdanak sahat tu anak boru. Molo tung sompol pe di ate-ate ni borungku, sompol, maafhon ma bapamon. Ndang parsingkola bapamon, daong. Alani do gabe huparsingkolahon ho asa manat ma ho marpingkir tu joloan ni ari on. Mauliate ma di Tuhan, nunga dipasu-pasu Debata ma hamu nangkin marhite naposona i di bagas joro ni Tuhan, Tuhanta i. Anggiat ma tutu keluarga na barumuna on lenggang ma on sampe sahat hamu tu na saur matua, marnini sahat tu na marnono. Songon i ma hatangku tu hamu hela dohot borungku. Wah, baenonmu do, ndang baenonmu. Muse mongki-hongki ho. Oh. Marlas ni roha ma ho do, wah. Nang i, boru ni raja. Ai songon i do ho na baru on i. Nang i, niluahon ma ho sian Samosir an. Memang songon i do tong dainang na uju i. Ditangisi do. Ba, pe tu begehononmu do tangismi tu borunta i dohot tu helanta i. Ulos hela. Tung songon dia pe on age helangku dohot borungku, las ma roha ni daging nang tondimu. Dipasu-pasu Debata ma parrumatanggaonmuna mulai sadari on sahat tu na mangihut. Di hamu parmusik nami, naeng pasahaton nami ma ulos tu pengantin manang na ulos hela on. Baen damang ma burju marsimatua ma baen hamu asa di. Tinggalhononmu ma boru, hami na tua-tuamu, ai nunga ro be rongkapmi na tinodo ni rohami, borhat ma ho. Tiur ma hami manang di dia pe marhuta muse. Hita dia ma boru, hita mardomu hasian. Ihuthononmu nama i, helangku siadopanmi, horas ma ho, uli ma nipimi. Dihongkon tondingki, ditumpang Tuhan i. Tubuan Songon na didok ni lae nangkiningan i, bahagia, pesta bahagia. Pas itulah. Pangke ma amang hela mandaron tu paradatan. Au boto ndang parjudi. Tu paradatan ma buat torus. Sebelah kanan. Jadi songon i do di hita na marhahamaranggi na ro sian huta. Boha? Manang ho annon bulusi. Nami, dioan di sumur na ganjang di bondar. Saluhutna ma hamu siganjang umur. Luhut ma hamu dohot sitorop pinompar. Berarti ma. Pasang tahu ma. Baik hamu musik. Horas. Tiga lagi. Hami martangiang do tu Amanta Martua Debata di pardongan saripeonmuna i. Sai anggiat ma antong Tuhan na mamasumasu hamuna. Gabe keluarga na berbahagia hamu tu joloan ni ari on. Situbuan anak, situbuan boru na olo mangolu di tingkina, siala songon na rohanta. Marhite i do hela dohot di ho borungku. Dison huboan hami do ulos. Tanda las ni rohanami do on hela dohot di ho borungku. Parhiteannami mangido tu Amanta Martua Debata. Asa anggiat antong di hita dipasupasu Tuhan saluhutna na tapingkiri, dipasupasu Tuhan saluhutna na kinarijuan ni tanganta tu ari na mangihut. Jadi songon i ma, molo tung songon on pe ulos na boi tarpasahat hami tu helangku dohot tu ho borungku. Las ma rohamuna. Amang parmusik nami. Baen hamu amang musik na hombar tusi. Nangkulason hami ma tu hamu. Mauliate ma. Pitu le. Di hela nami. Tuson do berengonmu hela, nang tusan. Sian on do na mandok hami. Mungkin na sai laon, tanda hamu, i ma hatiha i martulang ma hamu tu Panjaitan. Saonari marsimatua ma hamu. Torop pola ditanda hamu angka Panjaitan, dongan nami na adong di jabu. Alai anggo aslina, hami ma aslina. Ba cuman tutu adong bedana, ba na di Jambi Sitompul pe, ba hami Sitompanggu do bere. Angka Sitomparang, Sitompanggu do karejo nami. On ma hami hulahulamuna na tinggal di bona ni pasogit. Jala pesan nami tu hamu, molo tung adong dope tingkimu, ro hamu tu huta. Asa tumangkat hita masitandaan. Asa bereng hamu bagas nami manang na songon dia. Nga las dison tong nang angka paribanmu. I ma angka bere nami, lae nami, marpariban ma. Hombar di paradatanta i, huboan hami ma ulos na ganjang sitorop rambu. Dalan nami do on martangiang tu Amanta Martua Debata. Ianggo na mangulosi partondionmu, totop do Tuhanta Jesus do na mangulosi. Ia ulos na naeng hupasahat hami, holan na mangulosi pamatangmuna do on, hela dohot boru da. Jala pangkeonmuna ma on ulos na laho pasahat hami, ia jumpa borho ni ari na laho mangulosi pamatangmuna ma on. Ia jumpa hos ni ari, on ma baen hamu mambaen saongsaongmuna asa dapot parlinggoman hamu. Na umbalga hami, asa hupasahat hami do ulos tu hela nami dohot boru nami. Baen hamu ma jo di hami musik, alai pangidoan ma jo da. Aha do tahe, sayur kol, sayur kol, si boru Panjaitan dari nai. Ima baen hamu ma. Pergi ke Siborongkol, datang hujan yang amat deras. Terkejut abang terheran-heran, sebab abang belum pernah ke sana. Untung datang Namboru Panjaitan, menolong kami di sana. Dia aku makan daging anjing, sayur kol, sayur kol, sayur kol, makan daging bubur dengan sayur kol, sayur kol, sayur kol, makan daging bubur dengan sayur kol. Iya. Udur, udur, boru Panjaitan. Jadi ya, tunjukkan pesona boru Panjaitan. Pergi ke Siborongkol, datang hujan yang amat deras, deras. Abang terheran-heran, sebab abang belum pernah ke sana. Namboru Panjaitan, martaruh di sana. Aku ke rumah dia, makan daging bubur, sayur kol, sayur kol, sayur kol, makan daging bubur, sayur kol, sayur kol, sayur kol, makan daging bubur, sayur kol. Iya. Mari pengantin, pengantin. Jadi ala los sauduran do hami nang dison dohot donganmu saulaon na sian Jambi. Jala on ma nuaeng molo hata bahasa adatna, hita on ma angka na marpariban. Olo. Jadi mauliate ma di bagasan sadari on di las ni rohanta. Nunga tung tangkas dijalo hamu pasupasu na sian Tuhan marhite naposo. Jala diojakhon do hatana na pahothon rumah tanggamu. Sada pedoman, sada i ma sipeoman. Molo secara pendidikan, mungkin umtimbo do pendidikanmuna. Na lobi paham hamuna di mangurusi rumah tangga. Jala on hami saonari, di na ro hami son pasahathon songon dia na boi patupaonnami, las ma rohamuna. Jala sada sidohononku, songon na nidok ni Josua. Alai anggo ahu dohot donganku sabagas, ingkon Jahowa do uluannami. Saonari di anak niba, songon i nang di anggi niba so, donganmu sabagas, on ma pangojatna. Jahowa ma baen hamuna jadi na gabe sada sulusulu, na gabe boi mangajari di parrumatanggaonmu. Pos do rohanami, dipasupasu Tuhan hamuna di rumah tanggamuna, dipasupasu Tuhan nang di parkarejoan, apapun na gabe dipingkiri hamuna, na sesuai dengan kehendak Tuhan, Tuhan akan berkati. Songon i ma pandohononnami. Alai mana tau, molo tung adong naeng manambai, tamba ma. Daong, dongan na sa manambai damang ma. Gondang na hombar tusi. Dia na hombar. Mana, oke. Marambun pusu do las rohanta, i ma di siala ulaonta di bagasan sadari on nang so haribuan hita. Nunga dison hami nuaeng khusus hulahulamuna marga Panjaitan dohot angka paribanmuna dohot hulahulanta, huarahon do sude. Nian na godang do angka ulaon, sian punguan ni Panjaitan, 58 hami na marulaon do, dua ulaon, patoluhon ma ulaon ni marga Panjaitan. Jadi ndang na gabe dia ate inang da, ate laengku. Olo. Jadi tung songon dia pe ulos na hupatupa hami, i ma mambaen las ni rohanami manguloshon tu hamuna helanami dohot borunami. Anggiat ma dipasupasu Debata parrumatanggaonmuna. Asa dohononku ma tu laengku dohot itongku. Andor hadumpang ma togutogu ni lombu. Andor titi togutogu ni horbo. Sahat ma ho tu na marpahompu nang sian borungkon, anakmon, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Jadi songon i do amang hela dohot borungku. Ndang na mananda saonari ho tu ahu. Sejak marsikola ho, ditanda ho do ahu. Mungkin ra jingar do on Panjaitan on ninna muna do. Andorang na marsikola hamuna. Alai hinorhon ni hajingaronku maradophon hamuna. Adong do ditapu hamu angka na uli di angka las ni roha, marbisuk hamu nang di tano parserahan. Anggiat ma tu ari angka na mangihut on, lam martamba di angka pasupasu jaloonmuna di ho amang helangku dohot borungku ate. Laho mangulosi ma hami. Santabi di hamuna angka tulangku, angka ompungku, molo tung parjolo hami. Annon, diuloshon hamu, ditempat ma hamu jolo rajanami. Ro do hami manihutihut hamu satongkin. Satongkin do. Jadi, i ma sidohononnami, amang, permisi hami, baen ma laguna, lagu ni Panjaitan i. Diboto hamu do i? Panjaitan. Diboto hamu do i, lagu ni Panjaitan i? Daong bo, oto pe anak. Jadi inilah yang terbaik buat kamu semua ini, ya. Hargailah dia sebagai tuanmu. Tadi na tutu mandokkon, pitu do na goar ni mataniari, sampulu dua do tong goar ni mataniari. Pininta ni bangunan on. Tubu ma di hamu anak na marpangarai jala boru na boi mangaramoti. Emma tutu. Asa di dolok Purbatua, tutu ma tong angka anggo partanggalan. Pininta ni bangunan on. Tu dia pe hamu mangalangka, sai tong ma dipasupasu Tuhan. Sahat solu tu na hutu bontean, i ma santabi na partingtingan nami tu hamu. Saut ma hamu horas jala gabe. Pande nami. Ala sai ganjang hian do hami. Oh. ma ompungmu. Molo songon dia pe bentukna ito, penelitian di pas-pas i ma jalo hamu di bagas pangarantoan. Jadi asa pasahat hami, ise, ise, senang. Oh, na mangirim sakura pilih coba. I do. Pulung, ianggo so jadi palia. Nga suda uhum bahenon nami tu hamuna saluhutna hulahula nami, ala sibahenon nami na so sadia. Tung songon dia pe annon angka raja nami, na boi tarpatupa hami laho manomba-nomba hamuna saluhutna hulahula nami. Las ma rohamuna. Di hamu parmusik nami. Ala naeng mardalan ma hami laho manomba-nomba hulahula nami on. Baen damang ma musik na hombar tusi. Asa tubu baen na, asa ari baen na, arhonto na tubu, na tubu, ya. Horas ma antong hami na manjalo reja di hulahula saluhutna, malipat ganda ma di hamu amangboru nami, ya. Boha amangboru, sibuhi hami. Nga, pande nami. Hata ni natuatua mandokkon. Tinahi aek tio baenon ma i tu bagasan panguhatan, baen ma sitiotio las padomu ma tu hasahatan. Na tua ma ho lae dohot ho ito da. Jadi di hamuna na dua berenami, nga isuk hami nuaeng tulangmuna na sian Lobu Siregar marga Siahaan. Asa botoonmu berena, tung martulang ho tu hami, ndang boi marboru hami. Omakmu do martulang tu hami. Jadi tung masalah situtu rohanami, nunga manongka parsaripeon na imbaru on. Sai anggiat ma tu joloan ni ari on, di ulaon sadari on, di pintapinta ni natorop dohot angka hulahulamuna sude, ro di angka alealemuna ditolopi Tuhan, dipasaut Tuhan angka na sinangkapan ni rohamuna tu angka tingkitingki na imbaru. Jadi molo songon hami tulangmuna na sian Lobu Siregar, pintapintanami ma on tu Amanta na martua Debata, asa tongtong diramoti parrumatanggaonmuna, dilehon di hamu hagabeon maranak dohot marboru. Jadi ndang pola ganjang be dohononnami bere, manang na di dia pe hamu maringanan, horas-horas ma hamu, jala sai dipaingot Tuhanta angka pansarian di hamu. Asa sahat ma di hamu na songon hata ni situatua. Asa tangki ma walang galinggang ni jala lagari i. Ditongos Debata ma di hamu anak na marsangap, sipartahi ulubalang, dohot borumuna na tangkas mamora, parmas dohot pareme. Tung songon on pe ulos na hupasahat hami tu hamuna, i ma songon pangidoannami tu Tuhan i, anggiat ditolopi sude pintapinta ni angka ulaon on. Jadi asa sahat ma solu, sahat ma tu bontean. Tung songon on pe ulos na hupasahat hami tu hamuna, sai Tuhanta ma anggo angka na manggohi pasupasuna, jala horas ma hamuna, sahat ma hamu tu panggabean. Tuak songon i ma di ahu laengku dohot ibotongku. Martambatamba ma ito las ni roham ate, dung mangoli nion berengkon sian punam on. Nga usor matua be ho lae dohot ho ito ate. Di hami pe hulahulam, tong do hami martangiang tu Tuhanta Debata na martua Debata, asa tong dilehon di hamu hahipason dohot ganjang ni umur. Asa unang dope hamu lae padimundimun nion angka berengkon dohot angka pahompunta ate, ito ate. Jadi sahat ma songon hata ni situatua. Andor halumpang ma inna tu lombu, andor hatiti tu lombu. Tenggeng ma laengku dohot itongku sarimatua, pairing umur pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Jadi songon i do di ho bere ate. Tung mansai las rohangku. Tarlumobi di hamu nion sude berengku dohot angka ibeberengku songon i. Tung las hian rohangku mamereng hamu. Di sada ni rohamuna, i ma di na sohot nion laemuna dohot ibotomuna ate. Sai ditambai Tuhan ma tong di hamu angka ganjang ni umur, ditambai Tuhan angka rejekina naung tamba ni naung i. Jadi songon i do di berengku si Sampe ate. I hamauliatehon ma. Ingkon adong do dohononta golok eme na marisi ingkon na munduk do. Jadi ho pe bere, molo tung ditambai Tuhan pe pasupasu tu ho, ndang bege ma ho, unduk ma ho. I do na pinasinahanti ni hita jolma. Unang gabe dung aung di hita, gabe aung ginjang ni roha di hita. I do apala na umbalga marpangido tu ho bere. Ala dung aung di ho, dibantu ho manang na lae, dibantu ho simatuam, dibantu ho abangmu, gabe lomo-lomo mangkatai. So tung songon i ate, bere ate. Nah, jadi songon i do di boru niba ate. Molo ahu mandok ho sonari boru na baban do. Nah, jadi molo on berengkon yakin na burju do. Nga didok bapakmu nangkaningan di mataku be tanda, nga na burju on. Apalagi ahu 26 taon hutanda on, ndang na burju do berengkon, ndang botoon na dia. Ala sai anggiat ma gabe rohanami i. Sude do hami nion tulangmu i. Na tinggal di huta on, na tinggal di parserahan, ro do hami. I ma di manjalo parmasumasu, parmasarakean tu bere ate. Jadi molo songon on pe haroronami bere, las ma roham ate. Asa didok situatua ma dohononku. Tu pinantikhon hujur ma di topi ni tapian. Tusi ho mangalangka, tusi ma dapotan parsaulian. Asa giring-giring ma na tu gosta-gosta. Sai hatop ma berengku mangiring-iring, huhut marompok. Asa sahat ma na solu, sahat tu Tigaras. Sahat ma hita mangolu, sahat ma horas-horas. Horas. Songon i ma jo hata na boi pasahat hami tu berengku, otak harbatongku. Naung 17 ma inna tu 18. Hata angka pasupasu na hupasahat hami, ampu hamu ma i martonga ni jari. Ima tutu. Jompe di hamu parmusik nami. Ala pasahathon, sipasahaton nami hami, manang ulos tu bere nami. Ba ma lagu na hombar muse. mangkirim di haroro nami. Mauliate. I pe amang pande nami, baen damang ma jo musik, asa manomba-nomba hami tu asa hulahula nami jala indena ninna hasuhuton sihabolonan marolopolop tondingmi. Baen damang. Asa dohonon nami ma songon hata ni natuatua, tintin rempa, bolu ma isi ruma. Ipas ma hamu na pasahathon, ipas ma hami na manjalo. Debata ma na manggohi basabasana di hamuna saluhutna pargellengon. Jadi asa ditogu hami tu jabu bere nami. Jadi songon i ma ate. Na ro belum tu bagas muna. Jadi manogu anak boru ma ulos panoguon. Dohot manogu hagabeon, hasangapon, hamoraon ma tu ho di ulaon nami ate, bere ate. Jam pe di hamu parmusik nami. Tartop ulos panogu ma hami tu bere nami dohot boru nami. Ganti ma musik nami parmusik. Setia, setialah, setialah. na tulang, asa tarida lagi na tulang. Asa tarida di TV. Horas. Dia minum. Horas. Lanjut, lanjut, lanjut tulang. Mas mana mas rotan. Horas. Lanjut. Nang masuk udah ke pelayannya lagi. Tung mansai bagas hutanom holong i. Holan ho do markuasa i. Sada do na hubagi.